Maray na hapon mga tugang po ang mga baretang unyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baretang maruluwas sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baretang unyan para sa aga. Inotuntan bareta halid dyan sa luwas. Si Luwens Barcena. Luwens Kamen. Opisyal nang kinumpirmar ni Department of Education, Legazpi City Schools Division Superintendent Tito Morcilla na sa aga makakaresibi ni cash allowance ang mga paratukdo sa manlaylain na eskwelahan, pampublikong eskwelahan digdi sa Legazpi. Tangani ng maging dagdag na allowance, tangani ng maibakal sa sainda mga pangangaipo sa mga learning facilities, tangani na mas makaturo pa nin mas tultol sa mga estudyante. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni Morcilla na kung sain kung may mga siring na bagay na kinakatalagang kinakaipuhanan na taat-tawan saan mga paratukdo dahil sinda nagduduwa-duwa na magagibonin mga makakanagong esperso tangani na mas maging makaskas ang pagtao sa mga ini. Kung kaya sa aga pinaglalauman, sigun kay Morcilla na maralaw gini sa saindang mga ATM card ang nasabitan ng allowance na ini. Asin ang magayong dikting bareta dahil man kinakaipuan na mag-liquidate kung ano ang binarakalan na allowance kundi ini tinagtataon na sana sa mga paratukdo na garib bonus. Kung kaya sigun kay Morcilla, ang siring na bagay ang sayang pinagtutugon sana sa mga maestra dikti sa Legazpi na turuanin marhay asin nagat magibonin na gabos na sa indang makakaya tangani ng maihatod ang marhay na edukasyon sa mga aki sa ibong kadipisilan darakan na pandemya. Kung kaya sa ngunyan, sigun kay Morcilla sa aga ang siring na bagay marasibi na kan mga maestras and maestras atin na nibaman na mga autonomous school, may mga nagkakaibaman na mga prosedimento may kinaraman sa siring na bagay, alagad pinagsisiguro ni Morcilla, tagabus ng mga paratukdo, makakaresibi kan siring na bagay. Mga dagdag na bareta, halidigdi sa luwas, ako po si LVB. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Neozep Forte. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Dagdag na bareta halid dyan sa luwas. Si Ans Galero. Ans Kamen. Ganakan mga otoridad gikan sa Legazpi City Police Station ang Umboy na nako sa salog na sakop kan barangay 16 at 17 kan syudad kan Legazpi. Susog sa mga otoridad babayan Umboy na nako sa nasabing salog na kun babalikan ta sa bago mag-alas 4 rin pagkahapon nako ay ni sinailing ini kan na mga residentes na yaon sinasambitan ng lugar na nagpapataw-pataw sa tubig asin dayon na rin buhay. Padagos ang pag-akudir ni Kapitan Jonathan Rodenas kan barangay 16 asin man ni Kapitan Lina Chan kan barangay 17 sa nasambitan ng insidente. Tinawanduon man kan mga miyembros kan Legazpi City Police Station na padagos ang gigibuhin ng investigasyon na may kinaraman sa nangyaring insidente. Poco mas o menos, Ans, mga tapigiling ko so ladawan niya, bilog na siya ba kao? Yes, sabi direct. Mga poco mas o menos, mga 8 meses na or talagang premature siya? Dahil pa man big paluwas na informasyon sa otoridad sabi direct pero maiiling ta and talagang kinonfirmal ka ng mga otoridad yung pangalan duman so umbilical cord kining acting. Irak man ano bata medyo mataba-taba naman magasuaki. Yes. Narasa pa man na kung iladawan nga ni kan na may mga pigaadalan na angguloan ng mga otoridad na kinaraman digdi and sa kunyan buyan ninda maaraman kung si Isay man daw ang ina kaini piga napindaan informasyon may kinaraman sa siring na bagay. Okay. Sabi direct and follow up sa nangyaring incident sa barangay 17 as in this is the East Consulate ng Legazpi and Galero DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indukan, RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Suminipa sa sobra 6% ang inflation o kaskas kan pag-itaas kan presyo ni mga pangenot na barakalon asin serbisyo.
Ang restrong 6.1% inflation sigun sa Philippine Statistics Authority, iyon pinakalangkaw sa nakaaging 4 na taon. Kasunod naman kan padagos na pagsakat o pag-aumento kan presyo, bako sana nin pagkakan kundi maging kan petrolyo. Sinabi ni PSA Chief si National Statistician Claire Dennis Mapa na ang June inflation laog sa target na 5.7 sagkod 6.5% forecast kan Bangko Sentral kan Pilipinas. Inot ng projection kan economic managers kan gobyerno na sa 2% sagkod 4% ang June inflation na masalangkaw sa 5.4% ang inflation kan Mayo asin 4.9% kan Abril. Daipang anunsyo ang Malacanang kunuari ng primerong cabinet meeting ni Presidente Bongbong Marcos. Sinabi ni Presidential Communication Operation Office Secretary Trixie Angeles na maski daipang opisyal na anunsyo kunuari ng primerong cabinet meeting ni Marcos alagad, tinaon man in oportunidad ang mga cabinet secretaries na magkaigwanin assessments. Idinadagdag pa man na ang mga o anuman na assessment kan mga cabinet secretaries pwede ikonsiderar. Sa ibong nalado, ipiniliwanag niya na nasa pag-evaluar pa si Marcos sa mga posibleng pilion na maging pamayo kan Department of Health, Department of Energy, Department of Environment and Natural Resources as in Department of Human Settlements and Urban Development. Isinumitir ni Senador Coco Pimentel ang propestong lakdang na nagtatalaan nin otomatikong pagsuspindir sa pagpataw nin excise tax asin value added tax sa petrolyo. Aamindaran kan bill ang National Internal Revenue Code para ni maipatob kapag luminangkaw nin palabaw ang presyo ng petrolyo sa world market. Ini sa oras ng mabot o magsubra pa sa $80 ang presyo kan kada barilis ng petrolyo base sa Main of Platts, Singapore o MOFPS na basihan kan Pilipinas. Siraram kan tax reform for acceleration and inclusion o train law, 10 pesos ang excise tax sa kada litro ng gasolina asin sa 10 pesos sa kada litro ng diesel, para padigdi ang 12% value added tax. Ang lakdang ni Pimentel kasimbagan sa padagos na pag-itaas sa presyo kan mga barakalon. Nasa final evaluation stage na ang pagpili kan Malacanang sa mga departamentong dapat mabugtakanin pamayo kaini. Sinabi ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na araman ni Presidente Bongbong Marcos kung guro ano ka-importante na mapunan o mapanuan ang mga ahensya na sagkod ngunyan daipang pamayo alagad kay puha naman maugid nin marahay ang pagpili sa mga ini lalo na sa Department of Health. Siyang sinabi na sa katunayan, prioridad ni Marcos ang pagmanehar sa COVID-19 kun kaya magkakanigo talaga na makapili nin bagong health secretary. Balagan ang barata ulit dyan sa luwas na magkita sa 1st District si Jomar Bien. Jomar Kamen. Daing sinayang na oras asin naging produktibo ang ginibong pagbisita ni Gobernador Noel Rosal digdi sa 1st Distrito Kalalpay Ngunyanal daw. Kasubagong aga enot na binisita kang Gobernador ang ospital sa Cagraray Island kung saan nabigla ang mga yaon duman sa day na saan na pagbisita kang Gobernador. Deng tiripon kan Gobernador ang mga personalis kan hospital asin na inaram ang mga problemang pinaghahampang kan mga ini tangani na matawanin solusyon. Paghali sa Cagraray Island, puminasiring sa Siga Memorial District Hospital si Gobernador Rosal kung saan nagkaigwaman siya ng pag-inspeksyon asin briefing duman sa mga personalis kay ni. Matapos na mabisita, nagdiretso si Gobernador Rosal sa sitio para putukan malinaw kung sa iyan maduman nabubugtak ang provincial dog pound asin sa iya manining binisita. Paghali sa nasabing lugar, tukad pasiring sa Barangay Buwang, Cantabaco City ang Gobernador, tangani na bisitahon man ang provincial nursery. Asin ang test na magbalik yan sa siyudad kan Legazpi, uminapit pa ini sa Banuan kan malilipot, tangani na hilingon man ang lugar kan saro sa mga proposed na pier
na posibleng itugdok sa laukan sa iyang termino. Matapos na mabisita ang lugar, diretso na pasiring sa siyudad kan Legazpi ang Gobernador Canalbay. Yan ang report, Jomar Vian, DCGB. Mientras tanto, dagdag pang bareta dyan sa luwas si Joshua Bino. Joshua, kamen. Dinagsa ng mga residente ang primerong aldaw kan Arangkada Panua Mobile Lab and Diagnostic Clinic nang unyan nakalatag sa Daraga Covered Court. Launa ang hapon kan magpuon na mag-akomodar ng mga residentes ang nasabi ng mobile clinic at insagkod sa oras na ini nakulpang mga individual ang nasa laog pa kan Daraga Covered Court para sa libreng mga konsultasyon asin iba pang mga serbisyo medikal. Ang nasabi ng mobile clinic sarong programa kan bagong administrasyon sa lokal na gobyerno kan Daraga sa irarong kan liderato ni Mayor Awin Baldo kanganing idulok sa mga residentes ang libre asin komprehensibong medikal na serbisyo. Mientras tanto, manunotaran man ang bilog na suporta asin pakikipagtabangan kan Sangguniang Bayan para sa magiging trayumpo kan nasabi ng programa. Sa paagi kan programang ini, nakula ang paglaom ni Baldo pati na ang Sangguniang Bayan kan Daraga na mapipreventaran ang paghirilang kan mga residentes dahilan tamas madali na nindaining mariparo. Sa kan programa, duwang mobile trucks kargado ng mga radio technologies, doktor asin mga medical items ang magkataong serbisyo sa mga Daragenyos kung sa intaro sa mga ini. Iyo ang naka-standby sa Rural Health Unit kan Daraga. Pantang ang taro, iyo ang magdelibot sa mga buro barangay. Nagkag na bareta, alis sa luwas, Joshua Pino, DCTV. Sinugo ni Presidente Bongbong Marcos ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na tutukan ang mga problema kan mga driver asin commuter maging ang mga prosesong nakakaulang sa LTFRB. Siniguro man ni LTFRB Chair Chiloy Garafil sa sayang opisyal na pagtukaw sa ahensya na sendang ipoporsigir ang balance asin win-win solution para arreglaron ang transport system kan nasyon. May tulong direktiba si Marcos. Primero, padalion ang proseso sa LTFRB, siguruhon ang maray na serbisyo sa mga public utility vehicle drivers asin mantineron na prioridad ang interes kan mga commuters. Maski daipa ipiglalatag kan Marcos administration ang transport agenda kini, siniguro ni Garafil na tututukan kan LTFRB ang pagpapakarahay sa public transport system. Sinabi kan Malacanang na on Office of the President, day pamanin ipinapaluwas na talaan sa state visit ni Presidente Bongbong Marcos ngunit na taon. Sinabi ni Press Secretary Trixie Angeles na pigtatawan ni Marcos nin prioridad ang final na listahan kan mga pangaran na magiging miyembros kan sa iyang gabinete. Siyang sinabi na day pamanin anunsyo ang Presidente sa state visit kay ni sa pagsasabi na sibut ini sa gabinete kung kaya kinakaipuan na maghalat nin anunsyo manunungod sa siring na bagay. Idinagdag pa man ni Angeles na day paman formal na inako ni Marcos ang invitasyon ni US President Joe Biden na magbisita sa Estados Unidos. Nakapagrestro nin pinakalangkaw na koleksyon kan Hunyo ang Bureau of Customs na maabot sa sobra 76 milyones pesos. Sigun kay BOC Assistant Commissioner Attorney Vincent Maronilla, uminabot sa 20 milyones pesos ang kantidad kan nadagdag sa koleksyon kumpara sa target na 56 milyones pesos. Sinabi ni Maronilla na ang totalmenteng bilang kan koleksyon dalan sa alegasyon nin corruption arog kan na pagkaka-invelto kan nagkaparang opisyales kan adwana sa agricultural smuggling. Bandang tiwala man si Maronilla na malalampasan kan sa hindang ahensya ang target collection kini na 629.23 milyones pesos ngunya na taon. Nagpatanid ang Philippine Medical Association sa publiko kontra sa pagdakol kan kaso ng dengue sa interong nasyon. Ang Department of Health nagsabi na 45,416 na kaso ng dengue ang narehistro poon kan Enero 1 hasta Hunyo 11 o 45% mas halangkaw kaysa sa 31,000
320 kaso sa parehong peryodo kanakaaging taon. Sinabi ni PMA Director Benito Atienza na dapat na maalarmaan publiko ang tulong nangingenot na rehiyon na may pinakadakol na bilang ng mga kaso kan dengue iyon Central Visayas na may 13%, Central Luzon na may 12%, asin Zamboanga Peninsula na may 10%. Siyang ipinaliwanag na dapat maging maingat ang publiko asin isi ang mga sintomas kan dengue siring man and prevention strategies. Namimiligro magitaas ang singil sa kuryente matapos ideklarar kang Korte Suprema na null and void ang direktiba kan Energy Regulatory Commission may kinaraman sa regulated power rates sa wholesale electricity spot market o WISM kan Nobyembre asin Desyembre. Sigun sa High Tribunal, ang direktiba kan ERC na nagpupugol sa 2013 Luzon rate ibinase sa pag-apod na unfinished investigation asin ang rate sa nasabing panahon yung bako rasyonabling warang rasyonale asin bako competitive dalan sa influence of factors dalan digdi sinugo kang Korte Suprema ang ERC para suguon man ang Philippine Electricity Market Corporation operator kan WISM na mag-recalculate sa sendang rate. Enot nang isinumitir sa Korte Suprema ang mga petisyon sa pagsasabing pag-aprobar kan ERC sa kahagadan kan Meralco kan pagkolekta nin automatic rate adjustment hali sa generation cost kan Disyembre 2013. Hinagad kan grupo nin mga nar sa nasyon kay Presidente Bongbong Marcos na pilionan masunod na pamayo kan Department of Health na bako sa na dapat maging sarong espesyalista o top-notch administrator kundi sarong persona na may malasakit sa mga namamanuaan. Sinabi ni Filipino Nurses United President Maristela Abenujar na sa indang paghiling ang dapat na masunod na Health Secretary iyon sarong persona na bako sa na may technical asin specialization skills kundi ang tunay na may pagmalasakit sa mga namamanuaan. Idredag pa man niya na dapat makaskas maghiro kung kinakaipuhan asin konsultahon pirmi ang mga co-constituents lalo ng mga health workers. Suminagat na sa 51,622 ang kaso ng dengue sa nasyon, kebanan ang 239 mga death toll poon kan Enero 1 sa God Hunyo 18. Sa datos kan Department of Health na nasabing bilang ngunya na taon iyo ang 58% halangkaw kumpara sa 32,610 na kaso sa kaparehong panahon kan sarong taon. Sigun sa DOH, pinakadakol na narestong kaso ng dengue sa Central Luzon na may 6,641, Central Visayas 6,361, asin Zamboanga Peninsula 4,767. Nakapag-rest naman in 13,075 kaso sa Lausana kanakaging 4 na taon poon kan Mayo 8 sa Kod 18 o kaya Hunyo 18. Pinakadakol ang kaso kanasabing helang sa Central Luzon 1,826, Central Visayas 1,570, asin Cordillera Administrative Region 1,175. Igwaman in increasing trend sa Mimaropa, Western Visayas, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Davao Region, BARM, Asincar, mantang 15 hali sa 17 riyon ang suminobra na sa epidemic threshold sa nakaaging 4 na simana para sa Region 1, Asin Caraga. Binuhay sa Kamara de Representantes ang propostong lakdang na may kamawatan na magpasunod ni Rigodon sa PhilHealth. Sa House Bill 489 na naisumiter ni Marikina Representative Stella Kimbo, ang presidente tataunin poder na magpasunod din mahiwasan na pagbabala sa asin reorganisasyon sa PhilHealth para masimbagan ang social insurance health crisis. Mabilog man in sarong Executive Legislative Commission na iyon magibunin policy framework sa pagreorganisar sa PhilHealth. Siyang sinabi na sa lindong kan RA 7875 na mukna ang National Health Insurance Program na may kamawutan na ibabaan gastos kan mga Pinoy sa pagpapabulong mantang ini mananlay na nagmukna sa PhilHealth.
Nasa desisyon na ni Presidente Bongbong Marcos kung gurano magiging kadakol ang gigibon na pagampang kini sa media. Simbagini ni Press Secretary asin Presidential Communication Operation Office Chief Attorney Trixie Cruz Angeles kan hapoton kan posibilidad na makahuron asin magresibinin mga hapot sa media si BBM. Sinabi ni Angeles na kung may mga issue na sa iling kan Chief Executive dapat na direktang simbagon o ipahayag ini sa media gigibon ini kan Presidente. Depende na sa nasa sitwasyon sigun kay Angeles kung papaano ang magiging sistema kan Presidente sa paggampang sa mga miyembros kan media. Dahil maninda masasabing magkakaigwa ng regular na pakikipag-ampangan ang hepe ekotibo sa reporters asin ang desisyon digdi nasa diskresyon talaga kan Presidente. Nangapodan giraray si Senador Bongo sa iyang mga pag-iriba sa Senado na suportahan ang pagpasar sa Senate Bill 205 o midbid bilang Department of Disaster Resilience Act na makrear nin sarong highly specialized agency na ang trabaho iwan siguruhon na adaptive, disaster resilient asin ligtas ang mga komunidad. Nag-apelar siya sa mga kapwa senador na suportahan ang pagkrear nin DDR kung isumitir giraray sa 19th Congress tanganing pagsaroon pakarayahon ang gabos ng mga responsibilidad na may kinaaraman sa preparasyon asin pagresponde kung may emerhensya o kalamidad. Nakatala na magkaiguan in face-to-face meeting ang Catholic Bishops Conference of the Philippines bilang pagkondukta kan ika-124 Plenary Assembly nagigibon sa Hulyo 9 na madara sa Hulyo 11 sa Sarong Retreat Center sa Tagaytay City. Sigun kay Monsignor Bernardo Pantin, CBCP Secretary General na nakatalaan na magatindir sa 2 beses na pagtiripon nagigibon man kada Enero ang maabot sa 86 na aktibong obispo, 41 mga honorary members, kan mga retiradong obispo asin 2 diocesan administrators. Kariba man sa mga tutukaron, iyo ang resulta kan nakaaging eleksyon na panginginutan kan mga representante halis sa halalang Marangal Coalition asin Paris Pastoral Council for Responsible Voting. Siniguro ni Pampanga Representative Dong Gonzales na sa iyang ibubusol na term extension dahil man pagkikinabangan ninda Presidente Bongbong Marcos asin Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Sa iyang sinabi na kan 17th asin 18th Congress pa niya na isumitir ang pagbabago sa Constitution para sa term extension kan mga halangkaw na opisyales ka nasyon alagad dahil man ini na aprobaran. Idiradag pa man ni Gonzales na kung in kaso man ini aprobaran kan 19th Congress magiging efektibo ini sa 2025. Piglalauman na magiging available pa sana sa Northern Parte ka Nasyon ang Starlink satellite internet service sa diri kan American tech billionaire na si Elon Musk. Inang piglinaw ni Information and Communications Secretary Ivan Uy sa taho kan piglalauman na pagpuon kan operasyon kan nasabing internet service ngunya na taon. Sigun kay Uy, posibleng mahaloy pa bago ma-avail ang serbisyo kan Starlink para sa mga taga-Visayas asin Mindanao sa kung na naglalansar ng karagdagan na satellites. Kan Mayo sana inaprobaran kan National Telecommunication Commission ang registration kan Starlink Internet Service Philippines Incorporated na subsidiary kan Starlink Satellite Internet Service. Sinabi niya, ang paglaog ni Starlink sa Pilipinas ang magpapahiwa sa internet coverage sa nasyon na pwedeng makaabot sa mga hararayong lugar. Ipinaliwanag ni Uy na bagay ang satellite technology kan Starlink para sa nasyon. Lalo na ta nagduduwang-duwang isip pa ang nagkaparang telcos na magbugtak ni fiber optic o submarine cable dahil di isa na ang mga internet user sa mga lugar na planong bugtakan. Dahil nagagamit ng low Earth orbit satellite network, dakol na satellites ang kaipuhan i-deploy kan Starlink na planong magbugtak nin kabilugan na 40,000 na satellites pero nasa 2,000 pa sana ang na-deploy.
Matapos ang kontrobersyal na pagladawan kan aktres na si Ella Cruz sa history bilang sarong chismis, ipibubusol ngunyan kan 3 party list group sa Kamara de Representantes na kabataan ACT Teachers asin Gabriela na ibalik sa K-12 Curriculum and Philippine History. Sinabi ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro na may pangangaipo na ituro ang kasaysayan asin naglalaong mansinda na sa lindong ni Vice Presidente asin Education Secretary Sara Duterte Carpio, sisiguro na daing mangyayaring historical revisionism asin denialism asin na sayang sinabi na talagang kinakaipuhan na ibalik ang Philippine history bilang asignatura sa high school dahilan tasangunyan, pigo konsiderar na chismis kan iba tanganing biri kun ang kasaysayan kan mga namamanuwaan. Iyan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DCGB. Sa pangarang kan mga pagariba, Ronald Baldo Salado Technical. Kami po ang nagatud kan bareta. Ako po si Francia May Boras. Ako man po si Edwin Taral nagsasabing salamat kan sa indong pagantabay. Pura ako ng Bicolano, ang hanap buhay. Kaskasan ko, babanatan ko. Ang kulog. Babanatan ko. Kan Rexidol Forte. Bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawak, asin kalintura in as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in wonderful na lutuin araw-araw. Sa